But for this morning, the first speaker during this morning session was the Deputy Leader of the Opposition, who opened the debate from the opposition side. So we will continue to keep you updated as the parliamentary sessions resumes and the party debate continues throughout the day. Hello, for you, Malolong al Palemene. Time to day, ya molan malong mas.
sani wa fu i tau tanga ti o le tai au. Ai o tulanga na e pe ona tau whailo ia o le Fonotaga mo mole le Palemene se fulma le valo i le Palemene. Po le tātou mau ta fono o tu i lai o te whau. O le malai whautunga tangi nei mulino talo mai le iwa masina ina ua mai alwhainga palonta. Mai inga sumla valu amtalina lena amtalia ia i le iwa masina taluai pitai e le i mawhai ona whaatau
to e amatalia nei tau manga le fono au fai tula fono. E tali tonu wa maua se fasi ngā malo se ala le tali ngā sua sa alo atu iai pa ia le Palemene mo le tātou mauta le malolonga. Whaftai le tua lana foai, ai maise o lana wha malolonga wha awau le pa ia le tātou mauta, ia malolon sa. E whatati ese tau manga le fono au fai tula fono mo le malolonga le tai au, ua mae asa unore sus fono mo ano a maalua. Ia o le avanole nei mo seisi sui mamalu e fia sa unoa. Lau fionga le Fonotaga. O leo maa watu leo tula mai le sui o faleata lua, ia tula mai e sa unoa tu sol tala whatau o tupi. Ia e vi ele tua nei tae au lau fionga le Fonotaga. E mua na mole atu le whaftai tele. Lau fionga e mese fo ile ke lau tu ser fono. O le ua mātu i whau ia le tani ngā sua al Palemene nei tae au. Ia o tautonu le ua ua se whasiri ngā malosi i lau fionga ia mese fo le fionga le Palemene. Ia mese fo le mamalu nei Palemene. Ia awa le whawawina nei fono. Nei tu lai mumua o na Patalo fatu i lau fionga, e mese fo le fionga le Palemene, fionga sui Palemene, fionga i Minsta, sui Minsta uma. Ia mese fo i le tai o le tuangai, e mese fo i le tu. Ia, mai mātou lo tu taito tasia tu nei pito. Ia, e le tātou sunga fono nei tai au. O nei tu lao le a tau mwhai atu se vai nga fo i o le tu malo, le atalua ia wa foi le talfa tau tupe o le wa ta tie mota ia wa foi se manuio se tatu o tinu o le me mo la fionga ia e mo ona moli le aftai le fionga le minsta tupe ele ngata foi le le polsili mo le matanga wenga o ofisa tupe il tau mo whainga o le nei tana le tupe, tā ua tele mo le tātou watinu. Ale ngata i lea, ia wā fo le whatino ino au au nanga ma tiute ma tanga lo ngata i tasi. E ui lava ina ti tilo atu lau fionga, i le whata atianga mainga o le tātou tala le seilen. Ia e whaiasi tele o tātou tupe whaalo. Ia i lo tātou tupe maua. O le nganga fo i lea ina ia vatu se motu ngā afa. Ina ia taun whaie ina ia whaititia ia le tupe o lo mana o mia e malo. Ina ia whaatino ia ngā luenga. Ngā luenga whaatino. A ia uane palasi te le atu ia le tātou whainga malo se tūlanga. E le mawhaie o na whaatino au nanga matanga luenga. Ono le tūlai mai o se lene o lo mana o mia. E whaapā lene e le tātou tala tupe. O le nganga fo i lea o le mātou tu mālola o fiona. Ina ia mawhai o na whaatino ina pea ia au nanga matanga lunga uma. Ia awane i eise a whaina. Ia awa fo ina i eise se tūlanga e tūlai mai ei o le eise tātou se lene. Ia e mua ono o atu le matanga lunga leo. Lau fionga Palemene, ia lau fionga fo i o lo ngafa mre matanga lunga. E mole atu whaftai. I le tūlanga, i le whaatino ina o tiu te mawhaiva. Ina ia whaititia i le fuala au whasahina i tono Samoa. Ma nei al pokalame o tūlai mai. Ma nei fo i fuanga le tanga lunga leo. Na ia tau fia ai a mese o leo o sila atu le atunu. Ia i lātou o loo i tonu ma whaatino ina i le tūlanga nei iai. E matautia fo i le titilo atu. Ona ua fōringa mai o leva o na whaatatia, o leva o na whai. Ia ai sa tau ma whai lawan matanga luenga leo se me ngata i ringa luei. Ina ia mwhai o na whaatino ina. Lela wa elisi a wala fou leo wa iai o whai loa mai lātou
o lo lātou tū leia, po i lātou o lo lātou whātauina, po i lātou o lo lātou whaongaina. O le nganga lea, e mo moli atu ele whaafitai tele i le matanga luenga leo leo. Ia e mese fo ia le tūranga ese o mawhai ona atino i le tūranga. O la le tau whai atu e alui me te itasi lau whionga le tūranga le tala tupe. A le au atu pe matanga